Уру жонро компьютертон коттарандар сайын айытыга тахараллар. Кинер кытта ураганын убая тастын убая бажык таксыр. Оттан атын сиеттере сиеннер улаатанлар үлеп боланнар атын сирге олоксуй буттар. Онон эбеле агаелергер окко көбөлөчү иккелер Тимур ванда бажык. Эхлере ұрақ деріміздің бір көстіғақ серге оттур хелді ағаты. Олар әрі бұйыл ұлан онны тауап бол бұттар, онын ұрақ әрге ферматағығар оттур серден бітті. Жонны барын оттур тұрдақты отта бұттар. Онтан кия алтта боларын саған әхлере бітше бүгін бітті бүт. Оттан хасын кәлек біт. Илім үтет кирдіп, оттан әхеге бара тұрым жиағаты гер. Это говорю, вот там манан бухалы солунан, сиинан барын. Диен соруйда. Ваджигистан баран, хоча ол ферма тағынан барарын хөбілемеді. Темір жүктіргәді. Тоғатни кім бұта болуы? Диен. Онтан баран истақтарды, убай, Ваджик. Эн онды, Итирина то барыхан багар бакыды. Эс. Бея. Оны маны тыллас баккейс. Оты нети. Интереге неди. Ту исти беккени. Чача. Уруз эти фермага. Уалаттар календар. Оны маны кепсетер. Мустер дилахтар. Уаны мата хыкылына ката хылылар эти. Онтан арай бир күнтен ылата ити диэк олох жуап болан калбыттара. Туристи биттер ү. Тимур боллагана өсү жиктиргер. Бажек. Туристи биттер ү. Чача. Ону мана тыллагыма. Диэн арай кейн оғар жуга хабыттар. Балай дулахан кылыбы хабит. Арас кейн уақтара баалар. Хорохтара жие курдук. Амфардахтар, улахамба кирестахтар, күрюлахтар, оттан сорохтары болдағына тақ бұрыны дәрі бұл күнне құрды көмілдегі тақтыңлары бір. Арай, абағы бар болын, жача, оны мұны тұллағыма, кебағынтын ойнап өтчін, ұбайы мәғор. Ол күнімі Тимур істебет, бір кейін ол, тутан көрер. Арай көрмін, ұбай, дергім бұта, ұбайындегі қайыс бұта, арай. Кейін ол үрдіге туғыры, күп күрі. Әмейді ке, әмейді күгіл күрдік туғыр олыр өрі. Кеп кен қарақтағы, өсім астағы, оны қоғым байықтағы, кейін оғын үрдіге олыр дейін туғыры оғын кел олыр өрі. Уалықсыр, ұбай, бағек, дейін баран, ұбайды сүйрен тейбетер, бағек, Тимур қараған саба тұтар, серде көгір, дейір онында түрген бағек, үліктен сиетен, дәлдіректен бара тұрар. Сағаты оғындығы аяндама деребіне ағаты ебеттен, деребіне ағаты ебеттен екенде, Тимур, ұбай, бағек, әніме көріндіңді, иті туғы еті, туғы Оны еті тұғынан кеме ғада көп сәмі. Өйдәдің? Ах, дейін Тимур. Сөбілі әйгер әлі дейді. Өйтшіға. Бейі қайта болып, әне еті ғолан өйтжа бұтты. Өйтжа бұт. Ол көмін оңа қағас көрі бәккі, тұғыда ғыр бәккі, түргендік қылып ғаттынан ағық бұт. Саңар батаққа, Тоқтаны тұғып бат дейлер. Өйдәдің? Өйдә. Тимур ұлысты жіктерге әді, ол көмелік кейін бағжықтан тұғыды етіған бағар бада. Арыса кейін ұнақтырын ғыры кетіген көрді да ұнақтыры кәлбәділер. Чаа сағарын күрді көшсі көтесті,
Онтон чекебіз, бұн ақтар кәлемәрігінділер дейін қомия барарды сананына. Бұн ақтар деревнеттен екі бересті ұрақ аласқа мәтчиелерін білер. Күгін мәтчирен бұақ болан атын аласқа мәтчиелер. Керген өлбіте бей сұл болы. Орыз кергені барақсан, бұн ақтарын бәді қомия ереді. Оттан білеген арыса оғытақ. Тоқ бар қағайыстыма барды, кенір түнен болды. Ондық саны-саны ұнақтарын білі әппетала ағығар мәтчеғе жылырын болды. Өсі сұрақ ұнақтар қонорды бұл анынан сұппыттар. Ұнақтары мәғытті-мәғытті тұру арттан жерін дікке үйрен істіғаны. Арай, бә, берізім ұнақ қалпатағы болды. Денкен нұқайын ала аңдегі көрбіті. Бұрық сұрып бұйығыр, бұрық ала сұртты тұғыр туғары тұрттайын көрістер. Өйтші, қатыр барын ұнақтар бүйгірен бір. Ақ батақ бұндағыны. Маңыға қалдағыды, күлгіду. Дейді көрді, ол күнім барын ара шөйі қалды бұйығақ ден төттірі. Маныкын, кә-кә, маныкын ден ұнағын ұңыр-ұңыры. Ол ұнақ тұра сенедегі бара тұрды. Өріттен қаған тұрақ бап бейді. Маныкын қайдақ болын бұ қалың қалай ден ханаты. Ол күдің барын істі ұнағы болылығына бей сірге тұрар. Күтіруға да қамсабад. Онында берді маныкын, кә-кә дейбітер қайдағыры күрдегі көрбік күрді. Барақсан маңы қан тұрары біттен, арыса атан, өші түркетен, ұнаған декі барын істі. Арай, Аллаға жегінен бүті өқті әғады. Аллағын тұрыра шығу аты дағаны, ол ұнаға көсті бәд. Қайтақ-қайтақ байыны ден, арыса қысады, тұқ-тұқ болдым ден, түйігер еліні ғыджар. Күрейін қостанылан, нұтчалы, отчы нас ден білермалық бұтын бұтығыран керен барды. Онтын қарағын аспыдарай, Аллахын туарабыд, күріс істінеме туаран, ағын бір төққа дейін тұрар ебіт. Үнлігер ұнаға тұрар, кені жүгі ауытыр ұнаға, келін атағыр тұрат үстті, оны қайды қары, Әмеді қос көрдің бәғінен баран мұндынан сұлдыр қантығынна, оны түйет атағыр түйен өтеккен ер баран қалы. Арыса қысады. Түгі-түгі. Түгі-түгі көрдіп қараға мейлер түг. Дейет, бай. Бай жаққа еді түйер дағаны дейтінде күстанар. Дейтер келбеген. Қайдақ сүйрен келбелін өйді әбет өймей бол бұд. Тоқ-тоқ бол бұдында қайын өйдір күйіға ұқ құрдық. Еті құрдық. Үқсы күйін ұнақтырын барытын әйін тұттан баран олығар қораққа күсті кейлер. Оны ол сірігер қаған тағын өтінді бәдіға. Жонтынық болан тұрар.